Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia simu informasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão katak preparasaun ba konstrusaun infraestrutura ba Simeira ASEAN tinan 2029 progresu la'o di'ak. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata halo enkontru semanál ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Sesta ne'e hateten, simu informasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão katak daudaun ne'e preparasaun ba Simeira ASEAN progresu di'ak. Iha hasoru malu ne'e ko'alia mós kona-ba investimentu ne'ebé la'o daudaun iha Timor-Leste, la'ós Orsamentu Jerál Estadu, no mós asuntu liga ho atividade governu nian ne'ebé la'o daudaun iha rai-laran. Ko'alia kona-ba buat balun, buat barak, ya, preokupasaun ida liuliu maka ko'alia kona-ba implementasaun governu nia prioridade sira kona-ba infraestruturas, Primeiru-Ministru rasik hateten ko'alia fatin barak ne'ebá haree progresu konstrusaun infraestruturas i servisu ne'ebé hanesan preparativu ne'e ba ASEAN, hatene, infraestrutura sira tenke prontu to'o 2028. Labele dezembru 2028, tenke ser antes. Tenke aselera ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.